shaloi rai u ga, shawng nna yang shakram lu ai law. Anhte hpa myit tup grai hpung kaba ai e, amyu magam hpung kaba ai, lam amyu myu hpung kaba ai lam mahkra hpe dai ni, anhte jahkring mi na ahkye aten hta e, Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la let e, anhte hpung kaba lam hpe anhte n-gun atsam jawm la ga, ngu na tsun yu ai. Dai ni, kalang mi bai Karai Kasang a hpunau mungga hpe e, jawm woi myit mang na matu, hkawhkam hpe jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, tsam ai, anhte hpung woi sara, ga bung sara kaba hte e, anhte hpung myit su ni, hpung shawa hpe yawng hpe chyeju lam shawng nna tsun yu ai. Ngai grai hkau ai yan jan, hkan la nga ai. Shan la gaw grai tsawra hkat ai, grai tsawra hkat na, grai shagrau, grai shada da, grai chye shagrau hkat ai. Langai hte langai, ndai shangai nhtoi hkan de e hpang nna, grai manu dan ai rai mi, shan gaw grai chye jaw hkat ai. Kalang mi na, ndai madu jan a birthday gaw she, madu wa gaw hpa wa kumhpa jaw a ta nga yang, shi prat tup lu wa ai e, salik hka yawng hpe e, tawn kau na nga ai, dai birthday present jaw ai. Madu jan grai kabu ai e, madu jan shing tsun, anhte pyi grai kabu lawm ai hku rai nga, shi prat tup lu wa ai hpe, dai shani madu jan hpe e, birthday present ngu na shi gaw, dai shi prat tup lu wa ai hka yawng hpe tawn kau na nga ai, ga sadi e. Shangai nhtoi kumhpa madu jan hpe jaw ai. Madu jan grai kabu ai. Grai kabu ai, ya, grai kabu ai. Dai kaw na ngai shanhte hpe n hkrum mat wa ai, tsawmra na mat wa ai. Hpa e ngai, kalang mi bai, dai gaw, shan hkawng a tau ai du rai shaloi gaw, daw dap kaw, saboi ntsa kaw, salik ya hkrai e, taw taw nga. Jang ngai gaw, ndai ya ga hku nang chyu ai i, ngu na ngai dai hku tsun dat ai, grai hkau ai i. Dai shaloi madu jan hpa tsun dat ai nga yang, kadai chye rai na, da ni madu wa le, da. Mi na raw sha re ai, da. Dai shi hpe, shi na birthday shata mi ram sha, salik n lu ai, da, de hpang kaw na mi na raw bai ram ai wa ai, nga i. Dai ni ngai, Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, ngai grin ai ga sadi mungga baw hpe e, ngai ga da hte. Shinggyim masha shada kanawn mazum ai wuhpung wuhpawng hta e, shada tsawra hkat ai lam e, shada da e tsawra myit madun ai lam grai ahkyak ai zawn, dai ni ga sadi, langai hte langai jaw ai ga sadi ngu gaw, grai ahkyak ai ngu ai hpe mu da lu ai. Rai timung, shinggyim masha shada jaw ai ga sadi grin na grai yak ai. Grai yak ai e. Loi loi hte jaw chye ai, loi loi hte anhte ga sadi hpe anhte hkrai chye ai. Grau nna, anhte a kashu kasha ni hpe anhte kanu kawa ni ga sadi jaw ai shaloi grai sadi ra ai, ngu hpe mu da ai. Ma ni hpe e loi sha ga sadi jaw dat ai. Tinang jaw ai ga sadi hpe tinang n lu hkan lang ai e. Dai shaloi ma ni a myit hta grai masin ai e. Ma ni kaba wa shaloi, shi mahte hte n rai hta bai rai wa. Masha hpe loi loi hte sha hpa sha rai timung i, tsun kau dat ai, ga sadi jaw kau ai. Rai timung, dai hpe lu hkan na hkrum yang, n lu hkan ai e. Tsun mayu gaw, kaji kaw na n lu hkan wa majaw, dai tsun mayu gaw nga chye ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a ga sadi ngu gaw, tinang a hkam sha ai, tinang a feeling gaw, madung tawn na pru wa ai, tinang a emotion e, dai kaw na byin pru wa, byin jaw. Dai hkam sha na galai shai jang, tinang a ga sadi mung galai mat wa ai. Dai re majaw, shinggyim masha shada jaw ai ga sadi gaw, grin na matu grai yak ai, ngu ai hpe e ngai hku na mu da lu hku re. Dai ni anhte langai hte langai anhte ga sadi jaw ai ngu ai shaloi, anhte dai hpe e masat masa gumla lama ma hku na anhte chye shapraw ga ai i? Arung arai lama ma hte anhte chye shapraw ga ai i? Ga shadawn, anhte hkungran poi gaw anhte lachyawp jaw ai i? Hkungran ga shaka la ai gaw lachyawp jaw ai. Dai lachyawp hkungran lachyawp gaw, prat tup jaw lup i? Sadi dum hkat na ngu ai ga sadi a malai na anhte jaw ai. Rai tim, Myen mungdan kaw ngai yu shaloi, ngai Myen mungdan kaw nga wa shaloi, apawng sai kaw du wa hta lachyawp law law rai i? Hkungran lachyawp i, apawng sai kaw du wa grai law ai. Grin na i ngu yang, n grin ai i? Arung arai. Rai timung, ahkyak ai i ngu grai ahkyak ai lam re ai. Anhte, woi, sara hku gaw, sara hku sha ni gaw chye na, hti ni chyawm lawk kru na maga de, hpa baw na, ndai Kawli jawng hpang maga de, nam, kawa wa hpang maga de, dai ngu jang mare, dai gaw she, anhte mare gaw, dai, grai mani hpa grai chye tsun ai, ramma la sha ngai gaw hpa tsun ai ta nga she. Shi la, shi sumtsaw jang hpe la, dai kawa wa hpang gaw shi sa hkying ai la. Sa hkying ai shaloi she, shan hpawng gaw, dai kawa wa hpang gring nga dung sa, n hka ga i, ngu na ga sadi jaw da ai, shan hpawng ga sadi la hkat ai la. Dai wa la, hpa jahpawt wa she, municipal wa sha na, dai wa jahpawt wa de, ru byin nga hkra yawng bawng wa ai la. Shi dai hku na tsun ai, chye ngai n chye ngai gaw chye, dai tim shi majoi tsun ai hku na chye. Tim tsun mayu gaw, ndai ni anhte ramma ni a lapran kaw mung ndai zawn re ai, ga sadi hku ni hpe anhte grai chye ra ai. Lama ma hpe masat masa hku na anhte ga sadi shada da ai, ga sadi jaw ai gaw anhte lang ai ngu ai hpe e mung da lu ai re. Ndai Chyum laika kaw mung anhte ndai hpe mung da lu ai re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 21 kaji 11 kaw na 22 kaw anhte yu shaloi gaw, Yaku gaw shi Beersheba kaw na shi Haran de shi lung wa ai lam kaw e shi shana nsin sin wa ai shi na kaw yup ai. Nlung hkum hkum na shi yup ai e. Yup ai shaloi shi yip mang mu ai, anhte yawng chye ai. Shi lamu kasa de hkying hkum mu hkat ai e. Karai Kasang kaw shi ga sadi hpyi ai, Karai Kasang hte shi e, shi mung, Karai Kasang shi hpe ga sadi jaw ai, shi mung Karai Kasang kaw na ga, shi hpe, Karai Kasang hpe shi ga sadi jaw ai. Karai Kasang shi a amyu hpe shaman na la nga na ga sadi jaw ai. Dai hte maren, shi hku na mung Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai e. Ndai shara gaw da, Karai Kasang a htingnu shachyaw na nga na i, shi dai nlung hpe hkum hkum wa, shi dai shi hkye hpaw shara gaw. Ngu nna, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju mahkra kaw na, htam shi hta na htam mi, Karai Kasang hpe jaw na nga na shi, ga sadi jaw ai. Dai shara hpe hpa baw masat masa galaw da ta nga yang i, dai shi hkum ai nlung bung hkum hpe shi masat masa galaw na shi, Betela ngu na dai shara hpe shamu da ai ngu hpe anhte Chyum laika kaw mu da ai. Matut na sha, Ningpawt Ninghpang 31 kaji 45 hte 53 lapran kaw e, Yaku hte shi a kasa Laban e shan mung shada ga sadi tawn da hkat ai. Dai shara hpe e, Mizpa ngu na shamying ai nga i. Shan mung shada ga sadi tawn da hkat ai i. An hpawng hkam mat wa ai hpang hta Karai Kasang yu nga u ga, ngu ai lachyum hku na shan mung hte shara hpe masat da ai, ngu hpe mu da lu ai. Laban gaw shi a ndai kahkri rai nga Yaku hpe hpa baw tsun ai ta nga yang, an hpawng hkam mat wa shaloi da nang lama wa da ndai nye kasha yan rai nga i, Rahkela hte Lea hpe e nang zingri ai rai yang da, shing n rai, nang num laga la ai rai yang, Karai Kasang mung chye u ga, ga sadi i. Matut na langai gaw, shan hpung shada da e, gasat hkat ai shaloi da, ndai nlung e, ndai shara kaw na n lai ga nga na, dai ga sadi, shan hpung tawn da ai shara hpe e, Mizpa nga na shamying da ai, ngu ai hpe, Chyum laika kaw mu da ai hte, kalang lang anhte arung arai hte anhte hpe, anhte masat masa hku na anhte tawn chye ai. Arung arai ngu gaw n gring ai, rai timung, ahkyak ai. Hpa majaw ta nga yang, lai wa sai anhte kaji kawa ni, anhte kaji kawa ni, anhte hpe masat da, anhte hpe ga sadi jaw da, anhte hpe tawn da ai, lama ma hpe anhte bai mu ai shaloi, aw, moi kaji kawa ni ndai hku galaw wa nga hka, moi kaji kawa ni ndai hku na she shakut wa nga hka ngu hpe, bai dum hprang shangun ai e, mi n dum mat sai hpe bai dum shangun ai ngu ai, ndai masat masa na, anhte bai ahkyak nga ai ngu hpe mu da lu ai. Rai timung, dai ni anhte ga sadi ngu ai hpe yu shaloi, shinggyim masha shada jaw ai ga sadi, anhte kaw kata kaw byin ai e, kalang lang anhte kaji kawa ni, htaw, tinang myit pyaw shaloi gaw, tinang hpe grai, tinang ai nawn ai wa hpe gaw, nang hpe gaw ndai wang jaw na, nang hpe gaw ndai sutgan jaw na, ngu na ga sadi jaw tawn da e, rai gaw, ndai gaw ndai rai timung, dai hku na ga shale da na sadi, ga sadi jaw da gaw, hpa ngai shi bai n nga mat ai shaloi gaw, nga nga ni gaw manghkang bai byin ai re e. Tsun yu gaw, anhte shinggyim masha ni a ga sadi ngu ai gaw, grin ai nga ai zawn zawn, law law gaw, grin na grai yak ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte matut na myit yu shaloi gaw, shinggyim masha shada jaw ai ga sadi grin na grai yak ai. Shinggyim masha kaw na Karai Kasang hpe jaw ai ga sadi grin na grai yak ai. Hpa baw sha hten a ta? Karai Kasang jaw ai ga sadi sha grin ai, ngu ai hpe mung da lu re. Ni anhte anhte hti lai mataw sai chyum ga hpe npawt tawn na, dai ni ngai, dai mungga hpe e garam chyan lu re. Ga shaka dingsa gaw anhte Israela amyu masha ni a lam hpe anhte yu shaloi, grai sadi madung ai amyu masha ni, Karai Kasang a ga hpe galoi mung male ai amyu masha ni, galoi mung sadi madung ai amyu masha ni hte e, sadi dung ai Karai Kasang a lam hpe e, ka tawn da ai ga law law nga ai hpe e, mung hta lu re. Israela amyu masha ni hpe e, shi a amyu shatai nna Karai Kasang e, amyu kaba shatai nna, mayam prat kaw na ndai nga chyu hte dagat jahku lui ai, Hkanan mung de woi wa na, nga na ga sadi jaw ja ai hte maren, shadik shatup ai Karai Kasang e, gade n hkru ai rai timung, Israela amyu masha ni gade ram shi a ntsa sadi du ai, Karai Kasang gaw, kaja wa na Israela amyu masha ni hpe e, shi a ga sadi hte shi woi wa ai, ngu hpe anhte chyum laika gaw mu mada lu ai hku re. Israela amyu masha ni gade ram du hkra n hkru a ta, nga yang, shanhte hpe mayam kaw na woi wa ai, lam lapran kaw nan pyi naw gaw e, Mawshe htaw Sina hpung de e shi, tara kanu shi wa la ai lapran kaw pyi naw gaw, shanhte kaw lawm ai ja rai ni hpe shanhte ni gaw e, dumsu sumra galaw na shanhte naw ai, gade ram du hkra n hkru ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu re. Karai Kasang hpe e shanhte nyem hku sumga ai, ntsa hpau ai i, Karai Kasang a ntsa sadi n dung ai, alang lang Karai Kasang hpe sharit ai i, sadi n dung ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi lata la sai amyu, dingyang shi marawt dat ya ai, dingyang shi tsawra ai. Shi kaw na tsam mat wa sai amyu hpe shi de bai mi wa hkra shi gaw, lam myu myu hkra shi woi wa ai. Dai gaw e, ndai myihtoi ni langai hpa langai hpe dat ya ai, ngu ai hpe e, anhte Chyum laika kaw mu mada ai. Chyum laika kaw anhte myihtoi law law mu mada ai. Myihtoi kaba ni nga ai e, Samuela myihtoi zawn re e, Isaia myihtoi zawn re ni e, dai hte maren, anhte myihtoi kaji ni law law anhte Chyum laika kaw anhte mu mada lu ai. Dai kaw na ngai, myihtoi Hosea lam hpe ngai kaji mi hkran jan yu hku re. Myihtoi Hosea gaw shi paw pru wa ten gaw e, shi myihtoi htoi ai ten gaw, galoi ten ta nga na, BC 8 laman hta re ai, ngu hpe anhte Chyum labau kaw anhte mu mada lu ai. Dai ten gaw, Israela mungdan lahkawng garan ai ten, garan taw ai ten re ai. Dingdu maga de e, Yuda mung kaw galoi hkawng a ta nga yang, Uzia hkawhkam hkawng taw nga hkying ten. Dingda maga de gaw, ndai Yeroboam hkawhkam hkawng taw nga ten, Israela mungdan, Yuda de Israela mungdan lahkawng garan taw nga hkying ten re ai, ngu hpe mu mada lu ai, e. Dai hkying ten hta e ndai mungdan lahkawng gaw kalang ta grai na n-gun ja wa ai, grai n-gun ja wa, lam shagu hta shanhte grai n-gun ja wa. Mi hkawhkam Dawi a hkrai kut pyi n lu hkam sha ai, hpa bung na, mauhpa i chyeju ni hkam sha ai, ngu ai hpe e mu mada lu re. Ndai Yeroboam gaw shi dingda maga de ndai Hamat kaw na shi htaw ndai Dead Sea ngu ai panglai si e, dai daram hta shi a ndai, hpa bung na, shara hpe shi lu jat rawt wa e. Bai na, grai rai na ndai gun rai galaw, hpa bung na, kungtoi lan jau na i, dai zawn e shara kaba ni hpe shi grai madu mat wa i. Dai shaloi, grai rai na shi n-gun grai ja mat wa ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu re. Rai timung, shi hta hpa baw gawng kya ta nga yang, makam masham kaw grai gawng kya ai, ngu ai hpe e, mu mada lu ai. Dai hte maren sha ndai Uzia a rai timung, shi gaw ndai Palestine kaw na e shi panglai hkyeng e, Red Sea ndai kaw hta shi lu, shi a mungdan hpe shi lu chye wa ai. Dai hte maren Uzia rai timung, shi grai lu, hpa bung na, galu kaba mat wa timung, shi hta e ra ai gaw, shi hkum shi mungdan a kaba dik ngu na shi hkam la mat wa ai. Dai majaw, makam masham hpe shi shi lu dan kau mat wa ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai ni, mung masha ni a nga sat nga sa hpe bai yu mat wa shaloi, mungdan galu kaba mat wa hte maren, masha ni a akyang lailen ni gaw grai hten za mat wa ai, malala kam ai hku na, shanhte hten za mat wa ai, nga ai hpe e, de n na ai, dai Israela mungdan de, Yuda mungdan de, dagrai mi sha, shada da, arawng aya ni kashun hkat ai e, shada da, hpa baw ngu na i, gyam hkat sat hkat e, amyu myu rai manghkang e, amyu myu rai na, ndai zawn na mungdan gaw n pyaw n gawn na grai rai na, mi jahkring mi grai pyaw rai timung, kalang ta grai na hkrat sum mat wa ai, ngu ai hpe e anhte mu mada lu hku re. Ndai ten hta e, Karai Kasang gaw, myihtoi Hosea hpe e shi dat ai. Dai ni anhte Hosea laika hpe anhte hti ga na re ai, nau n law ai, kadun sha re ai. Rai timung, laika hpe e hpang dat ai hte shi hpa baw hte hpang da ta ngu hpe yu shaloi gaw, grai n hkru ai e, grai sadi n dung ai e, shawa num hte e, shawa num, anhte Chyum laika gaw Gome nga e, ting kaja nga na Goma e, Goma ngu ai shawa num, English laika gaw, Myen Chyum laika Goma ngu sha ta. Goma hpe e, wa la su ngu ai, e, wa hkungran la su ngu ai hte e, hpang la lu hpe mu mada lu ai. Hosea laika daw kaba 1 kaji 6 gaw yu shaloi, sa su da, shawa num hte hpawn da shi shaprat ai lik nga ma ni hpe woi la u. Kaning rai nme law, dai mungdan gaw Yehowa kaw na yit mat wa nna, grai shut hpyit nga ai. Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe e, shawa num hpe shabung da ai, gade myit htum ai ngu ai, gade daram shi myit a bawng na, grai myit htum ai e, shawa num hpe shabung da ai. Rai timung, myihtoi Hosea hpe gaw tsun ai, dai zawn e shawa num hpe e nang la su nga na, dai hte myihtoi Hosea hpe e, laika hpe hpang da ai, ngu bai mu mada lu re. Goma gaw shi hpe grai mara dat ya, shi hpe grai tsawra na e sadi dung ai la hpe jahka kau da na, laga la ni hte shi nga sha mat wa, laga la ni gaw shi hkan nang mat wa ai. Dai hpe e, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni shi hpe tawn kau da nna, laga hpara shaje ni gaw hkan nang mat wa ai, laga hpara shaje hpe naw mat wa ai. Ndai hpe e shabung da ai. Shi hpe e shingdu tawn kau nna, Bala hpara gaw hkan nang mat wa ai, ngu ai hpe e shabung da ai, ngu ai. Dai ni Bala hpara ngu hpe yu shaloi gaw, Bala ngu gaw, hpa ngu na, shanhte grau kam a ta nga yang, jat wa ai e, law htam wa ai, ngu ai hku na shanhte hkam la ai e. Ndai Mot nga na hpara wa gaw, ndai Bala hpe sat kau ai da. Sat kau ai rai timung da, ndai Bala a sumtsaw ngu na i, ndai Anat ngu ai nat hpara gaw, shi hpe bai la nna, shi hpe, hpa bawng na, shi hpe tsi la nna, shi hpe hkye la nna, shan lahkawng nga ai kaw na she, hpa baw, lamu marang ni hpe jahtu ai i na, nsi nai si ni hpe law htum wa shangun ai ngu na, shanhte Israela amyu masha ni hte hku kam ai i. Dai hku kam ai majaw, shanhte gaw ndai Bala hpe shanhte kamsham mat wa, Bala hpe shanhte naw mat wa i. Dai majaw shani shagu shanhte Bala ndai hpara hpe naw na matu, shanhte dai Bala hpara jawng de shanhte sa ai. Sa na hpa galaw ta nga yang, dai Bala hpara jawng gaw e, ndai temple prostitutes ngu ai e, shawa num e, htingnu shawa num ni nga ai, dai ni hte sa kanawn ai. Dai shaloi, shanhte ni gaw dai ni hte sa kanawn jang, marang htu ai, shanhte a nsi nai si ni gaw kaja wa ai, ngu na shanhte hku hkam la ai. Dai zawn re na, maru marang ai na e, shanhte a akyang lele ni gaw grai jen sa mat wa ai. Je hte je Karai Kasang hte shanhte tsan mat wa ai, ngu ai hpe e, mu mada lu hku re. Bala hpe shanhte nawku ai, dai a shingkang shingwang gaw, shanhte a myit masin mahkra hpe gyit hkang kau ya. Dai majaw shanhte gaw, n dum shani kaw na, Karai Kasang hte grai tsan mat wa ai. Karai Kasang hte hpa n seng ai hku shanhte, Karai Kasang gaw bai n lu n htang mat wa, shanhte a myit masin ni. Ndai zawn re ai amyu masha ni hpe e Karai Kasang gaw e, shi n kabai ai ngu hpe e, Hosea laika kaw anhte mu mada lu hku re. Madu wa gaw da, ndai zawn re ai akyang rai len hten za ai sadi n dung ai num hpe e da, shi a ntsa sadi n dung ai num hpe e, shi gaw kayat nna da, kayat zingri nna, hpun palawng n jahpun ai, hpun palawng n hpun ai kaman, shi nta kaw na hkaw shapraw kau ai da. Rai timung, ya, shi a madu jan hpe shi nta kaw na hkaw shapraw kau ai e. Dai hte maren Karai Kasang mung da, ndai Israela amyu masha ni hpe, lamu marang hkaw, hkrun shangun ai, shanhte a nsi nai hpe n tai shangun ai. Sha n-ga na, masha wa lata kaw e hpyen, tsinyam bawng masha hku na hkrat sum kau shangun ai, masha lata kaw mayam prat hku na, shanhte hpe sharin shaga ai, ngu hpe ndai gaw shingdaw na tsun dan hpe myit dat nngai. Mi, nta kaw na gaw shapraw kau ai shawa ni hpe e, Madu wa gaw, gaw shapraw kau ai rai timung, da shi gaw, gumhpraw 15 hte ndai nu yawng mang hte e shi bai woi la ai, bai lata la ai, bai hkrang la ai. Dai hte maren, Israela hte Yuda amyu sha ni hpe e Karai Kasang gaw, shi dai zawn e, shi hte tsan gang mat wa majaw shi shadum jahprang ai lam hpe shi galaw rai timung, shi gaw n shannang, n kabai shannang da ai sha, shi gaw amyu kaba hpe shatai la ai, mi na shanhte a mungdan de e bai wang nga sha na matu, Karai Kasang shanhte hpe ahkaw ahkang jaw ai ngu ai hpe e, myihtoi Hosea gaw myihtoi ga tsun da ai ngu hpe ndai gaw anhte mu mada lu ai. Dai ni ngai hpa hpe tsun yu ga, dai ni nang ngai anhte kamsham ai anhte hkum ngau shagu, anhte a sadi dung ai lam gaw gara hku rai nga ga ai kun? Karai Kasang hpe anhte kamsham ai lam hta anhte sadi dung nga ga ai kun? Anhte ra sharawng ai lam hpe anhte lu ai shaloi anhte kamsham ai timung, anhte ra ai hpe n lu shaloi anhte Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai ni anhte rai kun? Ngu hpe anhte myit shara nga ga ai. Lai wa sai ten hta ngai ndai ga hpe sha ngai hkawng lang ngai tsun masai. Anhte visa n lu shi ai hkye ten hta anhte grai kamsham ai ngu ngai mu da ai. Visa n lu shi ten hta nawku jawng she chyang hkrai hkrai re ai. Visa n lu shi ten hta grai kyu hpyi ai, grai shakut ai, grai shakut ga ai, grai shakut ai wa saga ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw mauhpa chyeju jaw ai. Yawng gugu rai ra ngu na ram, ya n lu ai mung gaw, hti e, hti dang daram pyi, ta ing nu, hti dang ram sha rai taw wa sai. Lu ai gaw grai law ai wa sai. Dai ni anhte grau nna Karai Kasang hte ni na malai, anhte Karai Kasang hte grau galoi taw nga ai kun? Dai ni anhte gaw Israela masha ni Karai Kasang hte tsan ai zawn, dai ni anhte grau galoi nga ga ai kun? Ngu hpe anhte myit yu shara rai nga ga ai hku re. Shinggyim masha ni Karai Kasang hpe jaw ai ga sadi n grin ai, ngu ai hta e, grin hkra anhte grau hpe galaw na rai nga ga ta? Karai Kasang a ga sadi gaw grin nga chyalu re. Dai ni anhte grau hpe grin hkra anhte grau hpe galaw na rai nga ga ta? Chyum laika hpa anhte grai kasi la hkying ai masha langai a hpang de hkaran yu ai. Anhte yawng chye chyalu re, Yoba i, Yoba grai sadi dung ai masha re. Yoba grai lu su ai e, shi ram lu su ai, ndai Sinpraw dan hta e shi ram lu su ai, shi ram nga mu nga ai masha n nga ai nga, anhte mu madat ai. Shi la kasha sanit lu ai, nu kasha masum lu ai e. Shan ga na sagu bai lam e, sagu nga yang shi 7000 lu ai da, gala-up 3000 lu ai da, dumsu 500 lu ai da, dai gaw shangut ma grai law hkra shi lu ai da. Shi hta hpa ra rawng lam n nga, grai hkum tsup ai Yoba. Dai majaw Karai Kasang shi hpe grai arawng la e, Yoba shi hpe gade ram sadi dung ai, shi hpe gade ram kamsham ai ngu hpe e, Karai Kasang gaw grai galoi mung arawng la e. Shi ram kaja ai da, kadai n nga ai, nga na Karai Kasang a tsun ai e. Yoba ram kaja masha n nga ai da. Rai timung, Satan gaw galoi mung hkan nang nga, Satan gaw galoi mung shinggyim masha hte ni hte hkan nang nga ni. Satan gaw tsun a ta? Yoba kamsham ai, Yoba sadi dung ai ngu gaw, da shi a lu su ai lam e, shi a nga pyaw ai lam a majaw, Karai Kasang hpe shi, hpa mung na i, sadi dung ai lam she re da, n kam yang da, dai shi a lung ai rai ni, mat mat yu da, Karai Kasang hpe shi shingdu tawn kau na ra ai, nga na Satan tsun ai i. Dai shaloi Karai Kasang gaw Satan hpe tsun a ta? E, dai ram gaw rai sai, Yoba hpe nang hpe hkap ai, shi lu malu a lung rai mahkra nang hpe hkap ai, rai timung, shi a asak hpe, shi a hkum hpe hkum hkra ya, nga na Karai Kasang tsun ai i. Gaja wa nan, Satan hpa galaw ta nga yang, Yoba a lu malu mahkra e, kasha marai shi hpe du hkra, mahkra, mahkra atsai wai galaw kau ya. Mahkra atsai wai galaw kau ya. Yoba hpa n nga mat ai. Hpa n nga mat ai. Rai timung, Yoba shut ai ni nga yang, n shut ai. Ga hkaw mi pyi Karai Kasang hpe n shut ai e. Hkaw mi pyi n shut ai. Dai shaloi, Satan gaw hpa baw tsun a ta nga yang, shinggyim masha gaw da, tinang a asak a matu da, tinang a arung rai mahkra sum hkam gwi ai da e. Tinang a asak sha lawt na rai jang, mahkra sum hkam gwi ai da, tinang a asak sha n hkra din sa gaw e, tinang a asak a matu nga jang gaw, n kam yang shi asak hpe hkra yu da, shi n kau na re ai, nga tsun. nga na hpa galaw ta, yawng chye ya, Yoba hpe baw kaw na lagaw hkren hkum ting shakri tu shangun ai e, gade ram machyi na, gade ram nga n pyaw na i? Anhte kachyi sha machyi pyi naw, kachyi sha hpye pyi naw, anhte grai n pyaw. Hkum ting shakri tu shangun ai. Hpang jahtum Yoba hpa n nga, hpa n nga mat ai e, lachyit nba sha hpun ai nga i? Wan dap makau kaw shi di chyen hta hpai na shi hkum hkyit na matu dai sha jing yang shi dum mat ai. Dai madang kaw dum ai wa, shi hte arau nga ai, shi tsawra dik ai, shi a madu jan, shi bai hpaw tsun a ta? Nang hpa baw sadi dung shakut nga n ta e? Dai ram du hkra re ai Karai Kasang hpe gaw nyet kau na si wa u, nga na shi a madu jan tsun ai. Shi grai kam ai madu jan re ai, shi grai tsawra ai madu jan re ai. Shi hpe dai hku tsun na, Yoba hpe dai hku tsun ai. Rai tim, Yoba hku tsun a ta? Karai Kasang kaw na kaja ai sha hkam la na, n kaja ai hpe gaw n mai hkam la a ni? Dai ga sha tsun ai. Tsep kawp shi Karai Kasang hpe n shut ai. Matut na anhte hti mat wa shaloi, Karai Kasang Yoba a makam, Yoba a sadi dung ai lam hpe e, mu mada ai hte e, mi na hta htam law law Karai Kasang gaw mauhpa chyeju bai shaman ya ai, ngu hpe anhte Yoba laika gaw anhte mu mada lu ga ai. Dai ni anhte grai kasi la ging nga ga ai. Anhte pyaw nga ahkying ten sha, anhte hkam la lu ai ahkying ten sha, anhte Karai Kasang hpe anhte shakawn na rai nga ga ai kun? Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai hta e anhte hpa baw hte wa anhte shingdaw, hpa baw hte anhte tai ta na i? Anhte kaji ram Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai hpe, anhte gara hku na shadawn na rai nga ga ta? Dai ni anhte a asak hkrung lam, anhte a arawn alai, anhte a nga sat nga sa, makau grup yin hta anhte a asak hkrung ai lam, ndai hku na sha, anhte Karai Kasang a lam hpe, Karai Kasang hpe anhte sadi dung ai lam hpe anhte madun dan nga ga ai. Anhte a myit masin, anhte a asak hkrung lam chyu sha, Karai Kasang hpe anhte ap ya rai yang chyu sha, anhte Karai Kasang hpe sadi dung ai lam anhte madun nga ga ai. Dai ni, anhte kaji kawa ni a sadi dung ai lam, shanhte a ngang kam ai makam masham a majaw, Karai Kasang a ntsa shanhte sadi dung ai a majaw, dai ni anhte gari kaba wa ai. Anhte mauhpa chyeju hpe anhte hkam la nga ga ai. Dai ni Myen mungdan kaw e, sasana shang ai, ndai shata 200 ni hpring sai. Mau na zawn na anhte galu kaba jat wa ai, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Kaji ram anhte chyeju shakawn ging nga ga ta? Anhte a makam a kaji kawa, dai ni anhte hpe sasana sara wa, Doctor Ola Hanson, anhte hpe e sasana grai machyi hkam ai e, sadi dung ai hte e, gade jang jau ai rai timung, kaning re ai rai timung shi, dai ni anhte kaji matu na amyu ni gaw shi sasana sa na, gawde hpang wa ai, dai ni 200 ni hpring sai hku re. Ndai hpe anhte gara hku na bai anhte maden jat wa hkra anhte galaw ra na rai nga ga ta? Ni anhte hti rai mat wa sai, Mahte laika daw kaba 28 kaji 20 kaw e Karai Kasang tsun nga ai. Ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ai na mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra ngai nanhte hte rau dinghpring anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Dai ni ndai ga gaw, Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe tsun da ga rai nga ai. Dai ni nang ngai kamsham ai langai hkrai gaw, Madu Yesu Hkristu a sape ni, Karai Kasang a kam ging ai sape ni anhte rai nga saga ai. Dai ni anhte ndai shara kaw du nga ga ai. Anhte matut na hkra hku grau sa wa na ta? Ya hte sara lahkawng hte byin yu zuphpawng sa e, ga wa hpa n chye na, shi na baw she machye ngu hte bang ga na ai wa ngu. Rai timung, hpa baw mu mada ta nga yang, Karai Kasang gaw dai ni anhte myu masha ni hpe bungli galaw nga ai ngu ai hpe gaw, hkra sha kam la, hkam la, ngai langai mi myit hkawn wa, ngai dai shara kaw sa na ngai myit dum ai langai gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe shangun taw nga sai ngu hpe ngai hkam la. Hpa majaw ta nga yang, masha 130 jan re ai dai kaw zuphpawng sa e. Yawng asak kaba ai re ai. Yu dat yang e, yawng baw kara chyang ngu gaw, hti dang sha rai taw nga, yawng baw hpraw ai law wa ai, Japan kaw anhte. Dai ni ndai magam gaw, Japan ni gaw sasana shang ai ya, 140 ni, anhte gaw 200 ni rai sai. Matut na anhte galaw na gaw, dai ni ndai sha gaw anhte matut na sasana hta hkum chyen chye na, ngu ai hpa anhte myit re sai. Dai ni mungkan ga na lam hku nga jang, Japan ni anhte grai tsaw ai, grai madang tsaw ai, grai nna shanhte kung kyang ai e. Rai timung, dai ni Karai Kasang a ndai mungga lam hte seng na, dai ni anhte kaji, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu sape ni hpe lata ai shaloi e, grai chye chyang ai ni hpe shi lata ai. Htaw nga hpui sha e, matsan mayan re, dan e na, galaw lu galaw sha ni kaw na she shi lata la, dai hpe ngai madung ai e. Dai majaw dai ni Japan myu sha ni grai galu kaba shanhte gaw grai hkyi hkam ai majaw, anhte tsaw ni sha sa tsun yang gaw shanhte madat na n re ai, ngu na, anhte myit la shang nga. Rai timung, Karai Kasang gaw mauhpa re ai, dai ni, n chye ai, nang n chye ai, ngai n chye ai, ngu wa hpe Karai Kasang jai lang na amu galaw ai, ngu hpe, dai ni ngu mada lu ai. Dai majaw, Japan mungdan gaw e anhte hpe majoi madu shangun ai gaw n rai nga le. Dai ni anhte buga hpung langai rai wa sai. Buga hpung na anhte hpaw galaw sa wa na. Anhte buga hpung kata wa sha, anhte hkrai sha kri rawng taw na, shada da sha ga, di ga law nga shada da sha, nam shoi nam sha na anhte rawng nga na kun? Shinggan de hpa byin nga kun? Shinggan de anhte ga hku lahkam sa wa na. Japan myu sha ni dai ni, wenyi hta e su hprang wa hkra anhte ga hku galaw sa wa na, anhte ladat shawk ra sai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shatsam nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpe lit jaw nga ai, ngu ai hpe e hkam la lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni ngai hku na e, tsawra ai hku, nu wa myit su mahkra hpe e n-gun jaw mayu ai gaw e, grin ai ga sadi, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da ga sadi gaw, mungkan htumhprang ai nanhte hte rau nga na nga ga sadi gaw, galoi mung grin nga na re. Dai grin nga ga sadi hta matut na, anhte hpu na mung Karai Kasang hpe anhte grin ai ga sadi hpe jaw hkra, anhte gara hku shakut sa wa na, dai ni anhte a myit gaw hpa rai nga ai kun? Anhte langai hkrai shada da kanawn masum ai lam gaw rai timung, Karai Kasang hpe ga sadi jaw lam hta rai timung, grin ai ga sadi ngu hpe anhte myit dum nna, matut na anhte a shawng anhte, anhte rau sha lahkrit rai ra jawm na shakut sa wa ga, ngu na, ndai daram ni hte e mungga hpe grai jan n-gun jaw ai hte, lama sa hpe san shangun nga.